Ni'n cynnig um, gwasanaeth Gymraeg fel um, hanfod i'n holl cleifion ni yma, um, achos fel i ni gyd yn gwybod mae lot o blant, yn enwedig plant bach, yn cael eu magu ar aelwydydd Cymraeg a dyn nhw ddim yn clywed Saesneg, um, felly mae'n holl bwysig bod ni'n gallu cynnig darpariaeth Cymraeg ar eu cyfer nhw. Yn ni lwcus yng Ngheredigion, os ych chi angen therapiaeth y lleferydd, allwch chi cael hwnna yn iaith cyntaf yn y Gymraeg. A wedyn mae'r plant lot fwy hwylus i siarad um, a'n dod allan o'i, o'i cregyn um, a'n amlwg ni'n gallu cyfathrebu yn llawn gyda'r plant na cael asesiad llawn hefyd. Felly fel gweithwraig o fewn yr bwrdd iechyd, ni'n defnyddio Cymraeg i um, e-bostio, i siarad gyda ein rheolwyr um, ar y ffôn, um, a wastad yn trial dechrau bob sgwrs yn Gymraeg. Mae gen i hawl.